Swastiastu. Hai guys. Napi kadén raosné kén Gita niki? Ten uning. Oh my God guys, kenapi banget. Gita, tulungin naé, iraga ngaé tipat. Heeh, drama pelayanan HP gén gaéné. Instagram lah, update status. Instagram kan? Ya, whatever. Wih, gayané norak sajan Gita nénéné kok. Gita, ngraos naé ngangge bahasa Bali, da ngraos ngangge bahasa apa? Gaul? Iyo, this is zaman now. Bahasa harus tetap update dong. Pret. Eh, wénten napi niki ribut? Eh, Bu Guru. Bu Guru. Wénten napi niki? Iya, Bu. Gita nih. Gita, iraga udah dos ngraos basa asing, tapi juga patut ngraos basa Bali alus sané becik. Ningahin tuh. Oke, Bu, I bakal try speak bahasa Bali. Eh, bahasa napi nika? Oh iya. Ngiring iraga nglestariang basa Bali sané alus. Om Santi, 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 Om.